Eh, duduk aja lo, biar nyak yang buka pintu ya. Wan lo. Buka pintu. Kok nyam Babe jadi kolot begini sih? Malam, Jing. Cari siapa lo? Mainnya ada, Jing. Kagak ada, lagi ke rumah Cangnya. Lapan tadi dia telepon aye, katanya nggak kemana-mana nungguin aye. Perginya mendadak. Kagak percaya ya lo? Kagak, Jing. Aye percaya kok. Pulangnya jam berapa, Jing? Mana gue tahu. Oh, HP-nya dibawa kagak? Kagak, ketinggalan. Oh, gitu. Nah, ya udah deh, Cing. Tungguin aja ya. Terserah lo. Tungguinnya di mana ya, Cing? Tuh, ada kursi. Lo tunggu aja di sono. Lo tunggu di sono. Iya, Cing. Oh, jemputan lo udah dateng loh. Rani dateng ya? Iya. Ayo mau nyamperin ya? Enggak. Duduk. Nyak udah bilang lu kagak ada di rumah. Nyak kenapa lagi sih? Kasihan kan dia udah datang jauh-jauh. Sekarang dia pulang, Nyak. Ah, dia nungguin di teras. Beras? Enggak bisa, enggak bisa. Masuk. Masuk. Babe emangnya tega bener sih. Bandel bener. Apa lu nggak suruh pulang? Nggak enak, Bang. Lagian kan kagak baik. Abang mau nemuin dia? Lu nggak usah. Gue yang mau nemuin. Lu diam sini. Emang abang yang nemuin, bukannya aye. Dasar budak. Lama amat ya. Ngapain lu sini? Nungguin meme ya? Encang. Iya, Cang. Mei, pergi ya, Cang. Si Meme, kalau habis sholat maghrib dia pergi ke rumah Cangnya, belajar ngaji. Oh, kira-kira pulangnya jam berapa, Cang? Oh, pulangnya dia jam 11 malam. Oh, jam 11. Jadi lu mau pulang ya? Kagak, Cang. Ayo mau nungguin di sini. Ya syukur ya kalau mau pulang mah. Kagak, Cang. Ayo mau nungguin. Lah sebodoh amat lu mau pulang kemana kek? Nanya sama gua. Emang gua pikirin.